Bann fanatik foutbol Sesel pou bezwen esper nek lannen prosenn pou vwar aksyon foutbol Afriken Stad Linite. Sa i vin apre eliminasyon St Louis ek Anse Réunion dan bann konpetisyon kontinantal sa lannen. Apre Anse Réunion Mardi, yer St Louis osi pa'n kapab al pli lwen ki round preliminer tournwa sanpyon Lig Lafrik, sa menm si zot fer match draw 1-1 kont klib Tanzanyen Young Africans. Dan match ale Tanzani, sa sanpyon Lig Sesel ti perdi 1-0, e sa rezilta draw 1-1 yer Stad Linite i fer ki zot ganny eliminen 2-1 lo aggregate. Jefferson Kilendo i anmenn nou bann pwen for sa match atraver sa reportaz. St Louis ti bezwen omwen en viktwar pour gard zot sans vivan kalifye prosen round CAF Champions League. Dan premye lanmwatye, Young Africans ti dominan, sirtou an term posesyon. Enn bann premye sans kler pour sa lekip viziter ti letan ki Papi Kabamba i fors golkipa Michel met en bon parad. St Louis pa ti kapab ofer gran keksoz ziska la, me adverser osi ti napa bokou lesey lo target malgre zot dominasyon posesyon, e zot ti servi bokou zot de kote lezel pour atak St Louis. E zisteman, St Louis zot febles ti lo sa kote parski labsans Gervais Waive ti fer ki ti mank bann lesanz parey dan zot kalite zwe. Pli zoli move ki sa lekip an ble ti kapab fer ver milye premye lanmwatye ti letan ki Carl Hall i alert Steve Henriette lo son sant, defanser Patrick Yandani i fer sir anpes Elijah Tambou fer en kontak. Spektater ti ankor pe esper sa premye gol isi lo corner Young Africans. Dan 36yenm minit ti paret annan danze, me defanser Malgas Hervé ti fer byen pour defann sa enn. Sa ti zis en lavertisman, parski dan 46yenm minit, lo cross Hassan Ramadan, se Adjibou ki ti ouver skor sa match, sa ti zis avan half time. La skor lo aggregate ti'n ariv 2-0. Prezan pour dezyenm lanmwatye, latas St Louis ti'n double, zot ti pou bezwen skor trwa gol si zot ti pou kalifye direk. Zis 25 segonn apre break, zwer ranplasan Raphaël Daoudi ti rat en zoli sans avek sa long porte ki ti pas akote. Sa lekip Tanzanyen ti kontinyen domin posesyon e anmenn danze devan gol St Louis. Isi bann defanser ti vizilan e golkipa Michel ti fer son bout. Larantre Jude Nancy pli tar ti permet St Louis fer serten cross pour met presyon lo defans adverser, me golkipa Jehu Rostan ti fer tre bon travay tou letan i ti sorti avek en bon timing pour repous bann cross. Pour premye fwa ver lafen match, Rostan ti pe travay en pe, i ti enplike dan 74yenm minit. Ranplasan Roddy Melani i ti la ankor enn fwa, me sa fwa si pre pour ganny pini si Carl Hall ti'n met son shot lo target dan en bon pozisyon. Apard gard bokou posesyon yer, lekip Young Africans ti klerman montre ki zot napa preski nanryen pli siperyer ki St Louis. Sa ti prouve dan letan adisyonnel ver lafen match, letan ki free kick Melani i tonm byen pour kaptenn St Louis e meyer foutboler pour lannen Bertrand Esther ki ti skor gol egalizasyon pour met skor final 1 lo 1 dan sa dezyenm leg. Me St Louis ganny eliminen dan konpetisyon CAF Champions League 2-1 lo aggregate. Toudmenm, en draw ti fer ankoler lantouraz sa lekip Tanzanyen, zot ti refize donn en interview SBC. Pour dir ou fransman, wi, nou satisfe, nou'n fer en draw 1 lo 1. Me selman lespwar ti la pour nou, se tant nou kalifikasyon. Me parey mon dir ou, nou'n donn nou maksimonm pour sa zour ozordi, maksimonm ki nou annan pa'n ase. Pa, next time, nou a sey gete mannyer nou kapab sey work sa out. E zis an regardan performans St Louis ozordi, nou vwar ki zot in met Carl Hall zot devan. Carl Hall i pa neseserman en natural finisher. I mank zot sa dan zot lekip, zot annan sezon pe konmanse byento, e ou pe mazin zot ti ganny double, zot pe vin defann zot tit, eski ou pa krwar petet i annan serten departman kapab dir St Louis kapab amelyore lo la? I annan downfall ozordi, personnelman, letan ou gete. Well, pour dir amelyorasyon dan bann departman, wi, toultan i bezwen annan amelyorasyon pour ganny le meyer. Me parey nou konnen, dan St Louis, i annan 25 zwer ki anrezistre la. E de sa 25 zwer, i nou louvraz pour travay, pour fer sa bann zwer vin meyer ki sa, ki si nou le le meyer lezot, petet. E petet, la prezan, what's next la pour lekip St Louis? Well, Vi ki nou'n sorti dan sa konpetisyon, nou prosen latas sa i Lakoup Prezidan. E apre Lakoup Prezidan nou, byensir, se defann zot lig ki nou pran lannen pase. Donk, parey in fer resorti, aprezan latas St Louis, osi byen ki tou bann lezot lekip lokal, se konsantrasyon lo bann konpetisyon domestik ki pou demare sa Sanmdi la ki vini, avek match pour Lakoup Prezidan, e byensir son semenn answit, se bann match lig ki pou demare. I reste 3 zour avan 11yenm edisyon Eco Friendly Marathon, e bann organizater in dir ki zot in fini pare pour sa levennman Dimans. Me toudmenm, zot pe demann bann partisipan ki pa ankor kolekte zot nimero pour fer li avan 6 er diswar Sanmdi. Tou in fermen akoz nou pe zis prezan fer sir ki tou bann ki'n anrezistre, zot pe ganny zot nimero. Akoz defwa la, nou'n run out of nimero 5 kilomet, akoz target ki nou ti mete, nou ti'n fini pase. Me selman dimoun i vini, i plennyen ankor lezot. Mon krwar lannen prosenn, fodre ki letan nou dir sa limit 5 kilomet, apre dimoun i fer 10 kilomet instead. Akoz 5 kilomet, i pa ase pour vreman enjoy sa lazournen, akoz i annan dimoun dan en demi erdtan, 45 minit maximum, zot in fini fer 5 kilomet. Whereas si ou ti pe fer 10 kilomet, konmsi avek tou sa dimoun, ou pa ni ti pou ni war ou fatige, ni nanryen, i fer li pli enteresan. 5 ankor, nou les, pour lannen prosenn, nou le kit li zis pour bann pti marmay anba 12 an, avek bann dimoun par lao 50 an. Apre nou pe demann osi tou bann ki ti'n anrezistre ki pa ankor anmas zot nimero, si zot kapab vini o pli vit posib, akoz koumsa, akoz nou prezan nou le, la nou devret pe konsantre lo venue li menm, ki mannyer nou pou met tou keksoz an plas, olye ki pour nou taye pour nou al donn nimero. Alor, nou demann piblik, zot korpore, bann ki konnen in anrezistre, vin sers zot nimero, silvouple. Sa maraton, nou mannyer nou pe fer, i pa zis en kestyon atlet, i kestyon partisipasyon. Dimoun vini, yer swar ti annan en kozri lo televizyon pour lasante, pour obesite. So vini, konmans pran labitid, akoz marse i pa pou afekte ou. Kantmenm ou gro, ou kapab marse, ou pa taye, me selman ou kapab marse. Alors, me selman en kantite dimoun i annan sa leksitasyon, en kantite dimoun ki pe, nek zot pe email, nou pe look forward pour arive, e sirtou bann etranze ki ou pa pou krwar kantite mail ki nou gannyen. In fact, la bomaten, i annan kat dimoun, konmsi zot fek arive, pandan ki mon arive, zot konnen i annan sa maraton, pandan zot pe demann nou. So, si bann dimoun, parey bann touris, sa nou fer eksepsyon, me a kondisyon ki zot pe fer 10 kilomet ouswa half marathon. Dan tennis de tab, si tou i mars byen, mwan prosen Godfrey Sultan i ekspekte al partisip dan konpetisyon Top 16 ki pou fer Kenya. Sa meyer zwer tennis de tab pour lannen pase in dir ki sa lannen i pe vin tou pour defann son bann tit ranporte lannen pase. E la in byen komanse par ranport premye tournwa pour sa lannen, sa i Curtain Raiser ki ti fer pandan wikenn. Pour konpetisyon zonm, ti konmans avek en lig, kot la osi bann garson dan divizyon B ti osi dan sa lig avek bi ki zot ganny plis konpetisyon avan rankont zwe CJSOI an Avril Djibouti. Dan staz semifinal, Godfrey Sultan ki pe zwe an nwar ti fasilman pase devan Mousbe 4 lo 0, tandis ki Nicolas Esther ti bezwen met tou deor pour pase devan Mario Lablache Descharmont, la ti fini 4 lo 3. Alor deza en final ki ti pou bezwen demann bokou lo lapar Esther, zenn zwer tennis de tab ki sirman annan bokou potansyel, me par ler son ale vini dan sa spor i gat en pti pe son abilite. Kont Sultan, zwer nimero 1 Sesel lannen pase, alor la ti en final ki dan li menm Esther ti pou bezwen kalkil de fwa oubyen fer sir ki zwe byen 6-3 apre 8 partou, me Godfrey, byensir, la en pti pe son dominasyon, se li ki fer diferans dan premye set 11 lo 9. Menm si dan dezyenm set keksoz ti byen lo lapar Nicolas Esther, me pa ti ase, parski Godfrey ti anvi ki keksoz i fini byen dan sa konpetisyon curtain raiser, 10 partou, nanryen pa ti ankor asire la, alors Godfrey i pran 12 lo 10. 2 lo 0, trwazyenm set, napa rezistans sorti kot Esther, alor i tonbe ankor devan en Sultan ki fodre dir ti tre anform la dan sa tournwa konpetisyon curtain raiser, i pran 11 lo 8. Se ti dan katriyenm set ki Esther i sekwe li en pti pe, i ti dan final curtain raiser, i sey zwe en pti pe byen pour kapab fer en diferans, menm si sezon fek konmanse, i alors normal ki pa ekspekte donn bokou, me ou dan en final ou kantmenm bezwen fer sir ki ou kapab zwe en serten letan byen e menm fer en diferans. E la fodre dir dan sa katriyenm set, skor reste egal preski dir tou dilon sa set, me Esther kapab sorti en pti pe latet anler ler i pran sa katriyenm set 12 lo 10. 3 lo 1, senkyenm set ti merit pli byen, la ki Esther ti'n zis kapab dir relans li dan sa final, me kont Godfrey ki li pa ti tro anvi ki sa final curtain raiser ki konmans sa sezon, deza ti annan en parkour menm en maraton dan sa tournwa curtain raiser, alors dan final pour al desid lo setyenm set ti pou demann bokou. E la Godfrey repran kontrol 9 lo 6, byen dan son zwe, Esther pa tro kapab ofer sa rezistans parey set oparavan. Katriyenm, se Godfrey ki senpleman fini pli meyer pour pran 11 lo 7 pour fer fini 4 lo 1. Final, mon dir in ase fasil ozordi. Mon ti ekspekte kantmenm 4-2, kantmenm 4-3. Me 4 lo 1, mon war li in fasil pour ozordi. Menm dan poul bomaten tou, mon pas vreman fasil. Final pour li, mon war li en pe fasil, en. Bokou lafatig, mon antre dan mon semi final ek Mario. Me ki demande pour fer bon final, kwa? Sa ler zwe ta, tro so la andan. Godfrey Sultan in dir ki an 2018, son priyorite se ranport tou konpetisyon lo kalandriye Federasyon Tenis de Tab. Se vin tenir mon tit ankor en kou, parey lannen pase. E i annan top 16 ki sipoze fer mwan prosen. E mon pe esey konsantre en pti pe pour al sa konpetisyon. Apre i annan Commonwealth tou pe vini, mon pe ekspekte pour esey fer en pti pe pli byen ki mon ti fer lot fwa dan dernyen Commonwealth. En pti pe sa mon target pour sa lannen, e esey retenir mon tit. 2018, mon pe fer mon retour, ki mon kapab sorti premye par lannen. Sa mon target. Ebyen vwala, nou letan ansanm i termin la pour ozordi. Esperon ki annan omwen en size ki'n enteres ou. Ziska ki nou rezwenn, mon a dir ou orevwar.